Oce, bore da, beth sydd gyda ni fan hyn ydy'r prifsteil. Dwi wedi creu hwn yn barod, so dwi'n mynd i clicio arno fe ac agor e fyny. Nawr, amser dwi'n clicio'r prifsteil, mae Dreamweaver yn agor fyny, ond mae Dreamweaver y CSS yn agor. Nawr, i ni'n just yn mynd i fynd ati, ni'n mynd i dileu hwn am... Oce, dyma y taflen fyddwch chi'n cynllunio eich taflen CSS gyda. So mae hwn yw'r ffram dylunio. Chi'n gallu gweld fan hyn, dyma ble mae pob rhan o'r gwefan mynd i fod. Eich logo, y pennawd, y cysylltiadau, y llwybr a'r prif adran. Ac fan hyn mae yna enghraifft o sut mae'r CSS fod edrych. Nawr, dwi'n mynd i fynd ati nawr i creu hwn yn Dreamweaver. Right, mae'r prifsteil gwag ar agor gyda fi nawr. Nawr, dwi'n mynd i fynd ati nawr i creu y CSS. Nawr, i ddechrau gyda, mae angen i fi cael CSS o'r blaen, y taflen yna o'r blaen fi. Ac dwi'n mynd i fynd ati nawr i teipio mewn yr divisions i gyd. Nawr, dwi'n teipio mewn div, gwagle, a dwi'n teipio mewn yr bracket curly hyn. Chi'n gweld y bracket hyn? Mae hwn yn bwysig i defnyddio'r bracket hyn a dim bracket arall o gwbl. Nawr, i trefnu fe, dwi'n dechrau y division fan hyn. Ac dim ond tua 3 llythyren mae angen i fi teipio, a dwi'n cael y gair. Nawr, un o'r manteision yn defnyddio fe fel hyn yw dwi ddim yn gwneud camgymeriadau llafu. Nawr, position absolute. A wedyn mae angen i chi defnyddio'r arwydd yma. Nawr, am yr un nesaf. Ar y taflen ffram dylunio, mae'r geiriau yn Gymraeg. Mae angen i chi gwneud y rhain yn Saesneg, achos dyw Dreamweaver ddim yn deall Cymraeg. Nawr, ewn ni ati i orffen hwn. So, width. Ac ar y taflen, mae'n gweud 760 px. Mae px yn sefyll amdano pixels. A wedyn y taldra wedyn. Mae'r taldra yn 420 pixel. Ac mae'r division hyn yn dechrau o'r top 0 px, sef pixel. A mae fe'n dechrau hefyd o'r chwith 0 pixel. Nawr, i chi'n gweld, dwi'n gorffen pob un o'r rhain gyda'r arwydd yma. Nawr, beth dwi'n gwneud nawr, dewis lliw y cefndir. Fi'n jyst yn dewis lliwiau gwahanol i gyd fan hyn. Nawr, mae hwn, bracket hyn yn agor y div. Nawr, dwi eisiau cau y div nawr. Chi'n cael y bracket hyn yn dod fyny. Nawr, nesa. Dwi'n mynd i dechrau y div ar gyfer y logo. Os dwi'n edrych ar hwn, chi'n gallu gweld, mae'r logo ar y top, so mae fe dechrau 0 pixel, dechrau o'r chwith 0 pixel, lled ydy 125 pixel, a taldra ydy 110 pixel. So, dwi'n mynd i wneud hwnna nawr. So, i gwneud hyn, mae angen i fi tipio mewn div.logo. Agor y cronbach. Dwi'n rhoi lle, so mae'n hawdd i ddarllen wedyn. So, mae'n dechrau o'r top 0 pixel. O'r chwith
A dwi'n gwneud camgymeriad fyna o ysgrifennu fe yng Nghymraeg. O'r chwith, 0 pixel. Ac wedyn, y taldra ydy 110 pixel. Ac yr lled ydy 125 pixel. Nawr, ar hyn o bryd, beth dwi'n mynd i wneud, dwi'n mynd i dangos dewis lliw cefndir. Mae hwn yn mynd i helpu fi amser dwi'n cynllunio ar hwn. So fi'n dewis background colour a dwi'n dewis lliw gwahanol i'r div. A nawr mae angen i fi cau yr division hyn. Nawr, chi'n gweld, dwi wedi creu y div logo nawr. Nesa, mae angen i fi creu y div pennawd. So dwi'n mynd ati. So div dot pennawd ac yn agor y cronfach ac dwi'n mynd ati eto i gwneud top ac dwi'n dewis y top ac mae'r top yn 0 pixel. Gwneud siŵr dyw'r prif lythrennau bant. Wedyn dwi'n mynd i'r chwith. Eto mae hwn yn 0 pixel. A wedyn dwi'n mynd i'r taldra. Mae hwn nawr yr un taldra ar logo, sef 110 pixel. Ond trwy hyn, mae'r pennawd yn mynd o gros y tudalen ac mae yr width fan hyn yn 655 pixel. Nawr, beth dwi'n mynd i gwneud, dwi'n mynd dewis lliw ar gyfer y cefndir hwn. Fi wedi dewis coch, gwyrdd, so dwi'n dewis melyn ar gyfer hwn. Gallwn ni newid y lliwiau wedyn, ac dwi'n cau y division fyny. Nawr, mae ffordd gwahanol gallwn ni gwneud hyn. Gallwn ni copio pob peth o'r Dreamweaver, o'r div hyn, ac gallwn ni wedyn just mynd fan hyn, copio fe ar gyfer y div nesaf. Nawr, mae hwn yn gweud div pennawd. So, dwi'n gwybod mae angen div ar gyfer yr prif adran. Nawr, mae'n dilyn rhai ni gyd eto. Un peth wedi sylwi, dwi'n rhoi O yn lle 0 fyna. A dyw hwnna mynd i sarnu hwn i gyd. Nawr, ar gyfer y prif adran, mae'r prif adran yn dechrau 137 pixel o'r top. Mae'n dechrau 156 pixel o'r chwith. Taldra ydy 288 neu 285 a wedyn y lled ydy 625 a bydd na i dewisau lliw gwahanol fan hyn. Nawr, beth dwi'n mynd i wneud nawr? Dwi'n mynd i wneud hwn eto ar gyfer y llwybr ac hefyd ar gyfer y cysylltiadau.
Right, chi'n cofio, dyma'r cynllun. Ac os dwi'n mynd nôl i'r Dreamweaver, sef y prifsteil, gallwch chi gweld nawr, dwi wedi rhoi'r divisions i gyd mewn, sef y logo, y pennawd, y prif adran, y llwybr, y cysylltiadau. 1, 2, 3, 4, 5 a cynnwys hwn 6. Beth mae angen i fi gwneud nawr? Mae angen i fi mynd i File, a dwi'n mynd i safio hwn. A fi'n safio fe fel prifsteil. Nawr, gallwn ni mynd at Dreamweaver a creu nawr y rhaglen cartref.html.